Poci. Poci. Wah. Poci, jangan ngambek dong. Ntar Empo beliin baju Batman. Wah, emang kelinci pakai baju. Alah lu. Poci. Lah, mau kelinci. Poci. Poci. Wah, itu dia tuh si Poci. Si Poci, Beh. Goyang poci-poci. Poci, Poci. Ya Allah. Kasih nama dong kelincinya. Ayo mau kasih nama si Poci aja deh ya. Lucu-lucu. Si Poci. Sahabatku. Gila, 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 gila. Raja Joji. Raja Bobby. Oh, Raja Bobby, ya. Rali lagu Raja. Raja gula. Raja yang suka lupa kalau di Jawa. Betul. Raja gue lali. Senang sekali saya bertemu denganmu. Ketemu Raja Gulali. Tuh, nama lengkapnya Gundah Gulali. Gulana. Rp500.000. Jadi kita berdua ini waktu SMA kebetulan kita teman sebangke. Oh, sebangku. Rp500.000. Iya. Kebetulan saya sama dia ini teman SMP pas SMA. Temen SMP pada saat waktu SMA. Ah, bingung? Iya. Ya sama. Waktu SMA kelakuan suami saya kalau di sekolah itu kayak gimana sih? Dia ini datang paling belakang, duduk paling belakang, pulang paling belakang. Oh, preman. Bukan preman, dia murid terbelakang. Kamu ini bisa aja. Aduh, aduh. Sangat. Ah ya udah sekarang kita jamu yuk tamu kita. Jamu, pahit dong nanti. Bukan maksudnya ada menu-menu tertentu. Saya jadi inget loh dia ini. Dia ini orangnya gak enakan. Jangan tawarin makan kayak gitu. Dia tuh orangnya santun banget. Dulu zaman di sekolah itu, ya, kalau ada guru masih jauh, sekitar 5 km di depan, dikejar sama dia, diambil tangannya, diciumin bolak-balik. Wah, sopan sekali. Itu masih mending loh, itu saya cium tangan loh. Dia juga ikut-ikutan pengen dibilang sopan. Ada ibu guru, dicium tangan, ibu gurunya pingsan. Oh, bisa? Giginya nancep. Itu di nadi mungkin ya. Iya, makanya. Ini Ah ya udah langsung aja yuk makan-makan. Nanti langsung aja rumpi-rumpinya di belakang sambil makan. Yuk, langsung aja kita ke meja makan. Yuk, baik-baik silakan. Yuk. Ayo ikutin saya yuk. Makan, silakan. Beben, ayo kelinci kayak gitu. Kita beliin aja sama Meme. Bapak lagi gak punya duit. Ya, nya kan mana kasih, nya kan pelit. Enak aja ngatain pelit. Mei, itu apa siapa yang beli? Bebe, Mei, itu tuh duitnya dari Nya, dikasih ke Babe. Itu kan hadiah ulang tahun Meme tahun lalu. Ulang tahun tahun lalu. Dikasih sekarang. Udah bagus dikasih. Sekarang Meme mau punya kelinci kayak Ipe. Kayak gitu tuh. Ya elah, kelinci begitu mah apaan jelek. Kagak usah, pipis kelinci pesing. Ih, Nya pelit. Nih, lu nih yang ngajarin kayak gitu kan? Kagak. Poci, Poci, Poci. Ker, ker. Kok ker sih? Itu kan manggil ayam. Oh iya. Pus, pus. Kok malah pus? Itu kan manggil kucing. Terus panggilnya apa dong? Gini manggilnya. Ci, Ci. Oh iya, bener juga ya. Ci, Ci, Ci. Kamu di mana, Ci? Empok kangen nih, Ci. Gak ketemu. Kita udah lama nih nyariin si Poci, tapi nggak nemu juga. Jangan-jangan si Poci diambil sama si Mei lagi. Oh iya, Meme kan mau kelinci, terus gak dikasih sama nyaknya. Yuk kita samperin ke rumahnya yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuti, Ipe, ada apa? Kita mau nanya bang, apa abang lihat kelinci aye? Hah? Kelinci? Iya, warnanya hitam, pakai kalung merah. Iya, kelincinya Ipe hilang. Kali aja ke sini. Di mana? Oh, kalau tuh kelinci kemari berarti dia ngerti. Mana rumah yang banyak makanan, mana rumah yang makanan enak kalau dikasih orang hajatan doang. Kok ngomongnya gitu sih? Ada yang salah sama omongan Aye? Lagi lo nanyanya kemari. Kesannya si Meme yang nyolong kelincinya Ipeh. Ayah kagak nuduh, Po. Cuma nanya. Ya terus ngapain nanya kemari? Ya kali aja tahu, kan waktu itu Meme pengen punya kelinci. Oh, karena Meme pengen kelinci, jadi secara nggak langsung lu nuduh Meme kalau misalnya dia yang ngambil kelinci lu. Ada apa nih? Nih anak lu nih, nyari kelinci kemari. Lah, yang namanya nyari mah bebas mau kemana aja. Bebas sih bebas, tapi ngapa nyarinya kemari? Ayo kan jadi merasa ketuduh. Baper loh. Ayo udah kenyang, udah kagak baper. Laper itu lapor. Yaudah, ayo Ipe. Tuti, kita cari kelincinya di tempat lain aja. Po, maafin omongan bini ayah, mulutnya emang begitu. Menurut gua kenapa? Ah, nggak apa-apa, udah biasa. Emang bininya mulutnya tajam banget kayak silet. Emang gue infotainment. Yuk. Enak ya? Enak banget ya. Jujur ya, di istana ini makanan kesukaan saya ini nih, tempe yang selalu benar. Kok selalu benar? Tempe alright. Oh, iya. Ini saya sendiri loh yang bikin. Ya dibantuin sama koki istana lah dikit-dikit. Mereka yang rajik, saya yang nyicip. Oh. Kalau kayak begini nih, saya bisa tiap hari ke sini numpang makan. Tenang aja, ya. Raja Gulali, dari Senin sampai Minggu, kamu boleh makan di sini. Alhamdulillah. Nasinya aja. Lah. Canda, apa aja kamu makan lauk segala macam boleh kamu makan. Tapi bayar. Ya sama aja dong kalau kayak gitu. Oh bisa aja. Ah, kamu ini kayak baru kenal saya sehari 2 hari aja. Saya tuh kalau ngomong selalu serius kok. Nah, berarti bayar dong ini semua nih. Enggak. Intinya begini Raja Gulali ya. Semuanya boleh kamu makan kecuali satu, temen. Nah, saya cobain nih. Ini udangnya merah banget, lagi datang bulan ya? Ini udangnya kenapa merah? Kenapa emang? Dia malu mau kita makan. Oh, merah merona. Iya. Ayo, lanjut. Raja Bobby. Iya. Maksud kedatangan saya ke sini ya. Apa itu? Nungguin ya. Iya. Saya mau ngasih bibit untuk Raja Bobby. Wadidaw. Ini adalah bibit bunga yang cuma tumbuh di kerajaan saya aja. Tapi ini bener-bener oleh-oleh yang sangat menarik rupanya. Iya. Kalau Raja Bobby mau, nanti saya kasih passwordnya biar bisa tumbuh juga. Oh gitu, iya. Kalau nggak ada password, ntar di-hack. Iya. Bibit bunga ini kalau udah tumbuh, warnanya begitu mempesona. Dan wanginya itu sangat semerbak. Berarti keistimewaannya selain warnanya yang bagus, mempesona, kemudian mengeluarkan harum yang semerbak. Wow, bayangin aja tuh udah indah banget, apalagi kalau lihat langsung. Bener banget. Kalau begitu, saya minta sama Taufik, ya, nanti ketika bibit itu pohonnya sudah jadi dan sudah tumbuh bunganya, kamu kantongin satu itu bunganya. Emang kenapa? Supaya badan kamu wangi. Oh iya, sampai lupa. Bibitnya kasih dong makan mulu. Ini dia bibitnya. Iya. Cobain ya. Iya. Nah. Oh, ini bibitnya? Iya. Seperti saya pernah lihat ini bibit ini ya. Apa ini? Bentuknya kayak, oh saya tahu nih. Kalau ada orang kesakitan, kita suka nyebut ini nih. Kuacian deh. Itu kasihan. Mirip ini sama kuaci itu. Dan digigit dong? Enggak, saya cuma pengen ngetes kalau Mas kan biasanya kalau digigit tuh, kalau berapa karatnya kita tahu dari gigitan itu. Oh begitu ya? Iya. Sebentar, Raja. Ya. Saya mau tanya, ini patinya dari tadi saya nggak dengar suaranya. Oh, itu loh. Ini dia. Tapi biasanya, kenapa? Kalau orang kayak begini sekali ngomong pinjam duit biasanya. Kalau nggak salah loh ya. Poci, kamu di mana? Poci. Poci di mana sih? Dari tadi dicariin gak nongol juga batang kupingnya. Batang kuping? Batang hidung kali. Batang hidung itu untuk manusia. Poci kan kelinci. Kupingnya lebih besar daripada hidungnya. Jadi lebih cocok batang kuping. Iya, bener juga ya. Yaudah yuk kita cari Poci. Yuk. Ada apa, Neng? Bang, ada yang ngeliat kelinci aja nggak, Bang? Kelinci? Iya, kelinci. Warnanya hitam, ada pita merah di atasnya. Oh iya, tadi kayaknya ya ngeliat kelinci pakai pita merah kan? Kayaknya arahnya ke sana deh, ke hutan ya. Hah? Ke hutan? Ayah harus bilangnya Babe. Ayo pulang dulu ya. Iya. Poci! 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 Wah, Poci, jangan ngambek dong. Ntar empok beliin baju Batman. Wah, emang kelinci pakai baju. Poci! Lah, mau kelinci. Poci! Poci! Wah, itu dia tuh si Poci. Si Poci, Beh. Goyang poci-poci. Poci, poci. Ya Allah. Beh, itu kok ada sinar berkilau dalam lubang itu? Tunggu, biar Babe lihat. Beneran tau? Iya. Masih ada. Oh, kita miskin. Kaya. Tuh. Kita kaya. Kita kaya. Kita kaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Dapa, apa Umi mau kemana tuh Bebuntelan? Kita mau pindah. Pindah ke daerah mana ya? Ah, nggak jauh dari sini, cuma ke pinggir kota doang. Oh, Maksud ayah kesini mau ngelunasin utang-utang ayah. Aduh, banyak bener Bang Dapa, gak ada kembaliannya. Udah nggak apa-apa, ambil aja semuanya. Ya, terima kasih. Oh iya, hati-hati ya di jalan. Jangan lupa kalau nanti udah ke sana sering-sering main ke sini. Boleh ngutang lagi. Gak apa-apa, asal bayarnya ditambahin. Yaudah yuk. Kita pamit ya. Assalamualaikum. Ntar lo jangan lupa ame kampung kita ini ya. Ya kagak lah, Ayah pan lahirnya di sini. Ntar kalau libur sekolah, Ayah ajaknya Babe main ke sini. Ini ada apa nih peluk-pelukan segala? Ini Ipe pengen pindah rumah. Nya sama babenya kan udah punya banyak duit. Mereka beli rumah yang bagus. Enggak, biasa aja. Nya, kita pindah rumah juga nya yang gede. Nanti nya beliin yang gede di kota sekalian di bulan. Kok di bulan? Di bulan pan gak ada orang. Ah, lu orang halu mah bebas mau ngomong apa aja. Dia kan nggak mau kalah sama kita. Kebetulan ada Pomina, ada Bang Fahri, sekalian kita mau pamit. Kita mau pindah ke rumah yang agak gede di sebelah sono. Terus rumah lu yang di kampung gimana? Ah, rumah yang itu ayah biarin kosong. Paling enggak nanti ayah sumbangin. Jadi kita pamit ya. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayah heran deh, kok mereka tiba-tiba bisa banyak duit nih? Pasti ada sesuatu. Nya, main mau jajan. Ayo, jajan. Udah yuk. Asik bener tuh main caturnya. Congklak, Po, bukan catur. Iya tahu biar lucu aja. Itu congklak dari IP kan? Iya, hadiah kenang-kenangan dari dia. Tuti mau kagak? Empo beliin mainan baru. Hah? Mainan apaan, Po? Apa aja, nanti Tuti tinggal pilih aja, ntar Po beliin. Mainan boneka-bonekaan boleh, Po? Boleh. Asik. Rumah-rumahan? Boleh, asal jangan rumah beneran aja, kagak sanggup belinya. Tapi Tuti kasih tau dulu, dari mana tuh Empo Umi sama Bang Dava bisa mendadak kaya? Oh, itu sih si Ipe pernah cerita. Katanya keluarganya dapat harta karun di hutan. Harta karun? Iya, yang ngasih tahu tempat harta karun itu kelincinya Ipe. Oh, jadi kelincinya yang ngasih tahu. Udah, makasih ya. Empok mau masak dulu ya. Ngasih mainannya jadi, Empok. Jadi nanti kalau inget ya. Poci, makan yang banyak ya. Ih, lucu. Habis itu kita ke mall, terus kita beli mobil. Kebesaran deh, nggak jadi deh. Kita beli motor. Habis itu Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Mpok Mina, Bang Fahri. Hari apa nih, Pok, Abang kemari? Nyak Babe ada? Nya lagi ke salon, Babeh lagi main golf. Golok. Bahaya bener. Hati-hati kebeset. Golep, dodol golep yang gini, norak banget. Pingpong. Badminton. Enggak, pengen ketemu aja. Kangen. Mpok, nitip poci ya. Ayah milih minum dulu. Iya. Makan. Ini dia kesempatan emas. Mumpung Umi sama Dava kagak di rumah, waktunya kita tukar kelincinya tuh. Ayo cepetan. Awas hati-hati. Cepetan, cepet. Nah. Minumnya. Silakan duduk. Iya. Ini minumnya, Bang, Pok. Nggak usah, kita pulang aja ya. Lah, kok buru-buru? Ini baru aja disediain minum. Iya, soalnya lupa jemuran rumah belum diangkatin. Salam aja sama Nyak Babelo. Yuk, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Poci. Poci, kok kamu nggak pakai pita lagi? Kamu nggak betah ya pakai pita? Nakal ya kamu, Poci. Kamu nggak betah ya? Ya udah, kita nggak jadi ke mall deh. Sekarang lu taruh tuh kelinci di bawah. Taruh. Biar dia kasih tahu di mana tuh harta karun. Jangan lupa diikat kaki satunya biar dia kagak kabur. Cepetan. Lah. Poci, sekarang lu kasih tahu di mana itu harta karun. Ntar kalau ketemu lu gua kasih motor. Jarang-jarang kan kelinci naik motor, malah juga kagak ada sejarahnya kelinci naik motor. Nah. Wah, apaan tuh? Bang, ada ular. Poci dimakan ular. Ih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok anak nyak manyun begini? Poci bedanya. Hah? Beda bagaimana nih? Ini bulunya sama hitamnya. Ayah berasa bedanya. Ini sepertinya bukan Poci. Hah? Maksud lo? Biasanya di jidatnya si Poci kan ada putihnya dikit. Tapi kok ini sekarang nggak ada lagi ya? Mungkin si Poci nambah gondrong. Jadi putih-putihnya ketutupan. Nah. Selain putih-putihnya hilang, kelakuannya si Poci juga berubah, Beh. Berubah bagaimana maksud Ipe? Biasanya kan si Poci suka dance, suka selfie-selfie. Tapi kok sekarang diem saja? Udah berubah dia. Itu mah bukan Pocinya yang berubah. Ipehnya aja yang berubah jadi halu. Ah, Babeh, ini beneran bukan Poci, Beh. Pokoknya ayah yakin ini bukan Poci. Terus kalau namanya si Poci yang di leher juga udah hilang. Gak mungkin kan dicopotin sendiri. Iya juga sih. Terus ini kelinci siapa? Si Poci di mana sekarang? Jangan-jangan. Hah? Jangan-jangan apa? Jangan-jangan. Tadi kan Empok Mina sama Bang Fahri datang. Jangan-jangan mereka nuker si Poci sama kelinci itu. Kagak boleh suzon, dosa. Bang, tapi bisa juga sih, Bang. Secara kan mereka suka iri sama kita, ya kan? Aduh, ayah syok banget ngeliat tuh kelinci si Ipe dimakan ular. Untung cuma kelinci, untung bukan kita yang dimakan. Tapi kan tuh kelinci kita yang ngambil dari rumahnya Mpok Umi dan si Dapa. Jadi kita harus bertanggung jawab. Kita tanggung jawab, lu aja sono. Kan lu yang ngajakin kita nyolong si Poci. Membawa ke hutan untuk mencari harta karun. Nah, akibatnya si Poci dimakan ular dah tuh. Kurang kenceng bang ngomongnya, kurang kenceng. Sekalian aja lu pakai tua masjid tuh, biar semua tetangga denger. Lagian hilang satu kelinci mah kagak ada apa-apanya sama Umi Bang Dapa. Pan dia udah kaya. Tuh kelinci bisa mendapatkan harta karun. Jadi sangat berharga banget bagi mereka. Bodoh amat, mau tuh kelinci mati kek, jalan-jalan kek, camping kek, bodoh amat. Kalau kita numbuk padi ini pakai alu, nanti alunya bakalan ngasih perhiasan emas. Wah, yaudah yuk, ayo kita coba. Nih, pegang. Kok nggak jadi apa-apa ya? Yang sabar, coba tebuk terus. Sambil berdoa dan berusaha. Jangan lupa berdoanya kepada Tuhan Yang Maha Esa agar kita diberikan emas yang banyak. Ayo, cepetan, tebuk lagi. Abang, suamiku yang ganteng, yang cakep. Peran kita tuh antagonis. Kenapa dialognya harus berdoa dan bersabar? Oh iya juga ya. Udah, tembuk lagi yuk. Kok yang jadi beginian sih? Plastik bekas, botol bekas, mana perhiasannya? Yaudah, syukuri aja. Kalau emang ini rezeki yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, hah, barang bekas juga kagak apa-apa kan? Kan bisa dirongsokin, dijual. Abang, kita itu perannya jahat, antagonis. Masa disuruh mencukuri? Berarti abang salah dialog ya? Bodoh ah. Ya. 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 Nih, Bang. Apa sih, Bang? Ih, pala masih puyeng nih, Bang. Abis makan kue kiriman tadi. Abang nyari alo abang di mana ya? Pernah ada di kamar. Hah? Abang udah nyari di kamar, kamar tidur, kamar mandi, di loteng, lantai 3, lantai 4 kagak ada. Lah, kan rumah kita cuma satu lantai doang, Bang. Lah, terus abang naikin rumah siapa? Jangan-jangan kita dihipnotis nih. Si Meme juga lagian ngapain nganterinnya sendirian? Kenapa kagak sama si Mina sama si Fahri? Curiga ya, Bang. Jangan-jangan dia yang maling alu kita. Ayo kita samperin rumahnya. Aduh. Ipe. Mau kemana nya, Babe? Mau nyelidikin tindak pidana pencurian. Ayo Charlie Angel. Aduh, ayah ambil selendang dulu deh. Ipe jaga rumah ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ya, Babe lagi pergi. Hah? Pergi kemana, Mei? Katanya mau ke Labing. Hah? Clubbing? Gaya banget. Clubbing yang kayak anak-anak muda gitu, yang ajeb-ajeb-ajeb gitu. Ya kali. Hah? Kok Meme kagak ikut? Belum cukup umur, lagian Meme disuruh jaga rumah. Keterlaluan banget nih Pomina sama Bang Fahri. Anak sepik gini suruh jaga rumah. Emang harus jaga apaan? Jaga kuburan keramat. Ini kayak bekas bakar alu. Oh iya bener. Jangan-jangan ini alu kita dibakar. Keterlaluan banget ya Pomina sama Bang Fahri, Bang. Meme! Meme! Mei! Meme! Maaf nggak terima tamu. Aduh, Bang. Deh, kita balik aja. Kita sumpahin tuh laki bini dapat karmanya. Amin. Ayo masih kagak terima nih. Kita bawa aja, Bu. Ayo. Bang, Apaan? Itu bekas abunya mau diapain sih, Bang? Abang masih kagak terima. Alu yang abang capek-capek ambil di hutan dibakar gitu aja. Makanya nih abunya abang bawa. Soalnya abang memiliki firasat kalau nih abu bakal bermanfaat. Siapa lo? Hai, aku Poci, jelmana kelinci. Poci? Iya, apa yang kalian lakukan itu sudah benar. Abu bekas alu itu bisa bermanfaat buat kalian. Manfaatnya apaan? Jika kalian tebarkan abu itu ke pepohonan, maka pohon tersebut akan tumbuh buah dan bunga-bunga yang bermekaran. Wow, amazing. Baiklah kalau begitu, aku pergi dulu. Gunakan abu itu dengan sebaik-baiknya ya. Hah? Bang, ayo kita coba tuh abu, terus kita tebar di pepohonan sini. Yeah. Bener-bener amazing. Pepohonannya tumbuh sama bunga-bunganya. Ini kita kagak ngabu kan ya? Kagak, ini beneran. Ayo kita dilihat. Ayah tadi lihat tuh bang, abang yang nemuin bunga-bunga ini. Pakai apa tadi tuh bang? Ini pakai abu alu ajaib. Abu alu ajaib? Bang, lagi dong. Ayo mau video buat masuk ke sosmed. Yeah. Halo guys. Kada. Ya, Dinda. Itu kayaknya bibit pohon yang dikasih sama Raja Gulali bohongan deh. Masa sampai sekarang pohonnya belum berbunga juga? Padahal kita itu udah lewatin 3 musim pohon berbunga. Kayaknya pohon itu nggak bisa deh berbunga di kerajaan kita. Itulah Adinda yang mengusik pikiran Kakanda. Kenapa? Bibit yang tumbuh menjadi pohon dari pemberian sahabatku yaitu Raja Gulali, bunganya tidak juga mekar. Yang mekar itu malah kemang kentut-kentutan. Kamu napasnya kenapa rebo kemis begitu? Sabtu Minggu saya sanggar. Sanggar mana? Ananda. Bagus tuh, cakep. Boleh saya duduk? Oh tentu, tidak. Ah, serius. Ya, boleh dong, pakai nanya lagi. Loh. Begini Baginda. Lucu loh dia. Menurut info temen yang saya dengar, ada seseorang yang bisa membuat bunga itu berbunga walaupun lagi tidak musim berbunga. Wah, jangan-jangan orang bang tuh bisa bikin berbunga. DP 0%, cicilan flat, begitu lunas dapat motor bebek. Bukan itu Baginda, maksud saya itu bunga yang bermekar. Oh, mekar. Monyong dong. Ngomong. Nah itu. Wah, apa benar itu Patih? Orang itu bisa membuat pohonnya berbunga? Menurut info yang saya dengar sih begitu, Ratu. Iya. Kalau begitu, Fatih, kamu sekarang cari informasi tentang orang itu. Begitu ketemu kamu bawa. Baik, Baginda. Akan saya panggil. Orangnya? Malaikat penyabut nyawa. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Permisi. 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 Ya, ada apa? Babenya ada? Ada. Bentar ya. Oke. Ada orang kerajaan nih. Begini Pak, Bu. Raja mengundang Bapak dan Ibu untuk pergi ke istana. Hah? Soalnya Bapak sama Ibu tuh punya abu ajaib. Baru ketemu tuh abu udah rame aja ya Bang. Soalnya viral Bu di sosmed. Terus keperluannya apa ya Raja sama kita? Begini Pak, Raja dapat bibit dari sahabatnya sesama raja. Tetapi bibit itu cuma tumbuh pohon, nggak berbunga. Padahal itu bunga dari pohon yang langka. Raja dan Ratu pengen banget lihat bunga itu mekar. Ah, yaudah, ayo ambilin abunya dulu ya. Iya, Bu. Ini taman kami. Memang banyak pepohonannya, tapi tidak ada satupun yang berbunga. Contohnya pot yang di sebelah situ. Padahal itu adalah bibit bunga langka yang diberikan oleh sahabat suami saya, yaitu dari Raja Gulali. Betul sekali apa yang dikatakan oleh Adinda. Jujur saya sendiri nggak habis parkir ini. Kenapa? Bibit yang diberikan oleh sahabat saya itu Raja Enjot. Enjot? Ya kan Gulali, Enjot. Ya kan? Iya. Itu tidak bisa berbunga. Maka dari itu, saya berjanji kepada diri saya sendiri, barang siapa yang bisa membuat pohon itu berbunga, saya akan memberikan kamu hadiah yang banyak serta emas plus mbaknya. Gimana? Siap?